Bon, juste un petit live kan, akkagi. Ad sfehmeɣ i kra iɛeṭṭayen, i kra ibaṭaren, yiwet lḥaǧa. Parce que aṭas ibaṭaren iqbayliyen, aṭas n iḥraymiyen, aṭas n rrexs i yettawin ay iɛeṭṭayen, ay ibaṭaren. Neɛl ḥeččun yemma-kum, kan d irgazen kunwi, tili ur d-heddrem ara, ur teslim ara akk iqerquren-nwen ar ɣur-i. Ruḥet ad tefkem neɛl ḥeččun yemma-twen, neɛl ḥeččun yemma-kum a rrexs, surtout les Kabyles-agi d-ittṛipundin. Ineɛl ḥeččun yemma-kum, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram, a rrexs ifuḥanen. Ineɛl ḥeččun yemma-kum, a rrexs ifuḥanen. A rrexs ifuḥanen, ay iɛeṭṭayen. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ha-t-a ineɛl ḥeččun yemma-kum, s wacu-t upaspuṛ-agi? S wacu-t? S taɛrabt, neɣ ala? Ineɛl ḥeččun yemma-kum, testeɛmer-iken taɛrabt neɣ xaṭi? S taɛrabt, ha? S taɛrabt akked trumit. Ha? Ineɛl ḥeččun yemma-kum, init-iyi-d anda tella tmeslayt-nwen dagi. Anda tella tmeslayt-nwen dagi? Anda tella? Wagi d apaspuṛ. Ineɛl ḥeččun yemma-kum, a rrexs, wagi d apaspuṛ. Anda tella tmeslayt-nwen? D Iṛumyen i ken-isteɛmren. Mačči d Iṛumyen. Mačči d Iṛumyen i ken, Iṛumyen, lukan tufam amek ara d-qewdem ar ɣur-sen, ara d-truḥem ar ɣur-sen, ad d-truḥem, ay iɛeṭṭayen, ay ibaṭaren. Ha-t-a. Ineɛl ḥeččun yemma-kum. Dagi di Fransa, ha? La carte consulat. Ha? Pourtant nekk d aqbayli, ha? Aql-i Fransa, ha? Ha-tt-a la carte consulat. Ha-tt-a la photo-inu. S taɛrabt neɣ ala? Ineɛl ḥeččun yemma-kum, anwa ken-isteɛmren, d Iṛumyen neɣ d Iɛerbuben? Anwa ken-isteɛmren, ineɛl ḥeččun yemma-kum? D Iṛumyen neɣ? Vive la France. Vive drapeau français. Parce que wigi, Iṛumyen-agi, déjà, ad wen-d-iniɣ la vérité, hein. C'est grâce aux Français i ufiɣ lehna, grâce aux Français i bniɣ di tmurt taqbaylit. Iṛumyen-agi ur ken-steɛmren ara ay iṭeḥḥanen, ur ken-isteɛmren d Iɛerbuben, lukan d les Ottomans. Iṛumyen-agi ur n-ruḥen ara ad ken-steɛmren, wigi. Drapeau français-agi ur n-truḥ ara en Algérie bac ad ken-steɛmren. D Iɛerbuben i izenzen l'Algérie i Iṛumyen. C'est normal. Ma tzenzeḍ-iyi axxam-ik, ha? Ziɣ mačči d axxam-ik. Ha? Yesteɛmer-ik yiwen deg uxxam-ik. Izenz-iyi-t i nekk, bien sûr. Bien sûr, ad nruḥ ad nnaɣ yid-k. C'est ce qui s'est passé, ay iɛeṭṭayen. Ay arraw n leḥram. Acuɣer i tettazzalem? Lukan tafem lviza, s yemma-k, ad k-yini zlu yemma-k, ad tezluḍ bac ad teffɣeḍ ɣer Fransa. A rrexs. Tessnem akk Fransa kunwi, tessnem akk kunwi, kečč d aḥerki, kečč d ayennat, ruḥ nnig ḥeččun yemma-kum. Kan ad tafem ad teffɣem ɣer Fransa, ma s uḥeččun n yemma-k ad teffɣeḍ, ad d-truḥeḍ. Kan ad k-yini yiwen deg uḥeččun n yemma-k, ara d-tɛeddiḍ le tunnel, ha? Ad d-tiniḍ ḥeččun n yemma-k, d tunnel ad d-truḥeḍ ɣer Fransa, ad tuɣaleḍ ad tkecmeḍ ɣer uḥeččun n yemma-k, bac ad d-tuɣaleḍ ɣer Fransa. Ḥta ad tefkem a weddi. Ha? A win i ken-isteɛmren d Aɛraben, win i ken-isteɛmren d Lislam. Ḥta Aɛerbubt i ken-isteɛmren, Iṛumyen ur ken-steɛmren ara. Iṛumyen nɣan-aɣ, Iṛumyen ur kem-nɣin ara Iṛumyen. D Iɛerbuben i kem-iqewden, ay Aqbayli. Ḥta ad tefkem. D ayen ara wen-d-iniɣ nekkini, wigi akka i d-iqqaren Iṛumyen, vive la France, s la France i nexdem tamurt taqbaylit, si zik. Akk les immigrés yellan di Fransa, d nutni i ixeddmen la Kabylie. Ar tura, d nekkni i ixeddmen la Kabylie. Wamma kunemti, a les Algérois, a ɣ-d-awim iẓẓan, a ɣ-d-awim abbuc-nni n ccix lǧameɛ, a ɣ-xeddem akka deg yigenni, d win i ɣ-d-tewwim a les Algérois, neɣ ay Aɛerbuben, tewwim-aɣ-d abbuc i la Kabylie, tewwim-aɣ-d abbuc, kul tiɣmert ad nettwali abbuc. Neɛl ḥeččun yemma-kum, ma d kunwi d irgazen. D abbuc i ɣ-d-tewwim i tmurt taqbaylit. Iṛumyen mačči d abbuc i ɣ-d-ttawin ar tmurt taqbaylit. Iṛumyen-agi fkan-aɣ-d aṣurdi-nsen. Nebna yes tamurt taqbaylit. S les immigrés akk i nebna. Ulac d acu ɣ-d-wwin waɛraben. Aɛraben wwin-aɣ-d abbuc. Abbuc i ɣ-d-wwin. Vive la France. Kan mačči d la France, Aql-aɣ neẓra-ken-d ad d-neggri. Ar ass-a n wussan, lukan ad temḥu tmeslayt taṛumit di tmurt taqbaylit, ulac acu ara d-iqqimen. Voilà acu ara wen-d-iniɣ. Win yebɣan yebɣa. D tagi d la vérité, d tagi d tidet. Ay aḥeččun, ma kunwi d lɛibad. Ay aḥeččun. Ad tebɛet iɛerbuben-ihi. Ad tebɛet iɛerbuben-ihi. Vive la France, ih. D Fransa i ɣ-ɛawnen. Akka tura, akka tura d Fransa i ɣ-yettɛawanen. Mačči d iɛerbuben. Wac d acu wen-d-wwin iɛerbuben? Vive la France! Oh, Fransa nɣan, Fransa nɣan. Ma nɣan s ufus iɛerbuben, ma zlan s ufus iɛerbuben, ma steɛmren-aɣ s ufus iɛerbuben, d iɛerbuben i d apṛublem, mačči d la France. Yaxi iɛerbuben, axi Iṛumyen nquqer-iten-id. Dayen, atna deg ixxamen-nsen. I tura, ad ttalin deg-wen. Ara ttalin deg-wen, ad teqqun yessetma-twen, ad teqqun tilawin-nwen, ǧǧan-ken d ibaṭaren. La luzin, la lxedma, rien du tout, lmizirya. Ad tettnadim ad teffɣem, ur d-teffɣem ara. Rien. Tebɛet iɛerbuben-ihi. Ruḥet ad tefkem ihi. Ruḥet ad teẓẓallem tura. Ay aḥeččun. Ay aḥeččun, ay aḥeččun. Tebɣim ara tidet, ha? Tebɣim ara tidet, ha? Vous ne voulez pas la vérité, hein? Eh ben, vive la France, vive l'Allemagne, vive Marikan. Mais aɛerbub jamais tebɛeɣ i ddunit-iw nekkini. Tebɛem iɛerbuben, Allah isahel. Allah isahel. Ruḥet. Ad nwali anda akka ara truḥem. Ruḥet ad tefkem. Ma kunwi d irgazen. Ruḥ ad tnadim le savoir, ruḥ. Mačči d aɛebbuḍ ad tettnadim. Neɣ d abbuc. Anda ara teqqum tilawin i d ṣṣeḥ. Ruḥ ad tefkem ma kunwi d irgazen. Ay aɛeṭṭayen. Ad kemmini, ah, nekk d la France i yi-irefden, ih. 53 sna i wteɣ di tmurt-nni. Ulac anda ara becceɣ. Ulac acu i d-ifka waɛrab. Ham, ham, awi-d, awi-d i d-iqqar waɛrab. Wwḍeɣ-d ar dagi, 2014 ar 2019, bniɣ quatre garages premier étage. 2014 ar 2019. Voilà, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 5 snin. Xedmeɣ 27 sna i dinna, ur sɛiɣ ara même pas les toilettes anda ara becceɣ. Ur sɛiɣ ara axxam. Ay d-fken iɛerbuben, yah. Ruḥet ad tefkem, ruḥet. Aql-i tmurt-nsen. Aql-i tmurt. I tmurt, ha? I tmurt. Inɛel ḥeččun yemma-s n uqbayli, ara aburjwa, ha? Inɛel ḥeččun yemma-s uburjwa n uqbayli, ara iɛicen xir i nekkini. Xir-i, akka lliɣ tura. Pourtant, mačči 40 sna sɛiɣ di Fransa. Aql-i 2014 i d-wwḍeɣ ɣer Fransa. Mais je vis très bien, comme un prince. S leqder-iw, s lɛezz, s lḥerma, s nnif, s kullec. Ur ttawiɣ tameṭṭut-iw ar ccix lǧameɛ, ur itteqqut i yessetma uǧadarmi, ur d-ittfliksi upulis i yessi. Je suis très bien. Ur sqizzibeɣ i upulis, ur sqizzibeɣ i uǧadarmi, ur ttuɣaleɣ d aṭeḥḥan. Ur ttɛiciɣ d ddel akken i tettɛicim kunwi, ay ibaṭaren, yebɣan lḥif, yebɣan lmizirya, ur nebɣi ara ad tbeddel fell-, ur tebɣiḍ ara ad tbeddel tafat fell-ak. Aṛumi d acu-t? C'est un savoir. Aṛumi d tafat. Ukan tawiḍ aṛumi ɣer dinna, 10 snin, ad ceɛlen les projecteurs ɣef tfamilt-ik, ɣef twacul-ik, ɣef taddart-ik, ɣef tmurt-ik. D'ailleurs, ar ass-a n wussan, llant tudrin, kan mačči d Iṛumyen ur sɛin ara trisiti, kan mačči d Iṛumyen ur sɛun ara abrid. Ruḥ ar Larebɛa, lukan d Iɛerbuben i mazal. Wellah ma tekkiḍ-tt. Ruḥ ad tɛeddiḍ ar Bgayet. Lukan d Iɛerbuben i mazal. Wellah ma tekkiḍ-tt ar Bgayet. Ma tekkiḍ-tt ar Tubiret. Ar ḥaca ayen xedmen Iṛumyen i yeqqimen ar ass-a n wussan. Donc, ruḥet ad tefkem. Ruḥet ad tefkem a les hypocrites. Ruḥet ar Palestine a wen-d-tefk. A wen-d-tefk abbuc. Palestine, a wen-d-tefk ḥeččun yemma-kum ara wen-d-tefk. Ay iɛeṭṭayen, ay ibaṭaren, ad tettkellixem ɣef Iqbayliyen msakit. Nɛel ḥeččun yemma-kum. Ṣṣal ṛṛas. Ruḥ ad takim, ruḥ. Tixret i ṛṛuqya, tixret i leqwada. Leqran d iẓẓan. Ara wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen.